Halo teman-teman, ini saya dapat kiriman dari Ayo Nandur, paket kebun cilik. Dari dalamnya ada isi tanaman-tanaman yang diantara ini kangkung, lombok, cili, butterfly pea, itu bunga dalang, terus ini pakcoy. Kita coba salah satu isinya dibuka ya. Yang udah dibuka mana tadi? Tutup semua. Ini kita lihat detailnya dulu aja. Ini depannya gini, kemudian cara penanaman: tanam benih di media tanam, siram dengan air, kemudian tanaman mulai tumbuh. Kemudian yang ada di sini isinya pot, media tanam, benih, stick, polybag, petunjuk penanaman. Oke, kita coba lihat isinya. Ini pot media tanam, ini pot, terus media tanam, ini media tanam, tanah sama isinya kayak pupuk ini, terus kemudian benih. Ini benihnya sekecil ini pakcoy, kemudian stick sebagai penanda. Stick mana sticknya? Wah, kayaknya kelupaan, nggak dimasukin. Kemudian ada polybag, kemudian ada petunjuk penanaman. Kita bahas petunjuk penanaman. Petunjuknya ini: Ayo Nandur adalah penyedia layanan. Ini kan isinya. Terus kemudian ada penanaman, ada penyemaian, kemudian perawatan. Tahapan-tahapannya ini ya, kita coba nanti penanamannya gimana. Oke. Kemudian untuk percobaan penanamannya kita coba besok, ini udah malam. Oke, terima kasih.